Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai July tarik 8 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam ta khou. Imphal, July tarik 7. Rongmei Frontal Organisation rui Joint Memorandum Union Home Minister Amit Shah khang July tarik 7 nung tiikanmei khou Suspension of Operation bang khou bammei Kuki militants groups tuang camp Naga areas khou kalailou khang sw bammei ti hei tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Joint Memorandum tei Amit Shah khou Rongmei Naga People Organisation, Rongmei Naga Students Organisation Manipur khatni Rongmei Naga Youth Organisation Manipur rui tiikan tuang e. Ministry of Home Affairs tuang directive theilayna Suspension of Operation bang khou bammei Kuki militants camps hei National Highways khatni ntaimei lungmei dang khou naimei guay tei kalai khang tithay kan tuang e. Kumna Suspension of Operation Kuki militants camp kalai khang joint inquiry or survey tatkei kanmei cham hei chu e twna memorandum khou tei hi kan e. Suspension of Operation bang khou bammei Kuki militants nunc tuang camp hei Kotland National Highway 37, Assam Rifle camp dang khou lou khang khatni Kangchup area, Singda Dam dang, Kangpokpi District khou kalailou khang twmei cham hei chu e twna hi kan e. Henglep Assembly Constituency, Loktak Project Area, Churachandpur District khou ni Suspension of Operation designated camp lou khang target sw bammei bam akhat sw bam e twna joint memorandum khou tei hi kan e. Memorandum khou tei Naga areas khou Kuki militants designated camp hei lou nuh mak ge kadai swna Makhan Liangmei Naga nam Kanglatunbi dang khou rui Chinikon Rongmei nam, Kangchup Chiriu, Changdailong khou rui Charoi, Pandongba, Kotland, Talamlong or Wapong khatni Namching tu Khonglong, National Highway 37 khou rui South Biak, Chinikong, Kangpokpi District lungc khou lou nuh mak ge. Kalam thu mi tuang area hei sensitive swmei area e twna hi kan e. Kumna mi tuang area khou Kukis le Nagas kakhou rih ni kum 1993 khou rui 1998 khou pat kan tuang e twna memorandum khou tei hi kan e. Suspension of Operation bang khou bammei Kukimei nummei nunc tuang camp lou khang karam bammei hei Loktak Project Area, Rengzang, Ngarian, Rongmei Naga nam khou rui Thingpui, Churachandpur District khou rui Leimatak, Noney District hei target sw bammei bam akhat the twna sa kan e. Kummei zaeng rui Kuki militant Suspension of Operation group designated camps hei karu khou sa bammei Naga area khou lou nimei ta nuh mak ge twna hi kan e. Nagamei tuang area or territory khou Suspension of Operations militant tuang camps lou khang sw e thei civil society organisation khatni public guay rui tanna athung puni de twna Rongmei phuam nunc tei rui memorandum khou tei hi kan e. Kumna Kuki issues luailou khang karamna bammei latlu tiipat nimei taanv hei government rui taanc patlou mak khang tithay kan e. New York, July tarik 7. US tech billionaires Elon Musk rui US President Donald Trump le nuna makmei nai kanmei tang US khou two party system ta athung khang America party kasiamh thau the twna social media platform X khou sa ndauh kan the. Political party kathanc hei rui Americamei guay khang ningtha swmei hei tiilou dat puni the twna hi kan e. Tesla khatni SpaceX CEO tei rui US khou mphuammei rui bankrupt swmei kum bammei khou hei democracy hei mak khe tiki one party system khou aniu lungc bam tuang di the twna sa kan e. Political party kasiamh nimei hei legal theilayna Federal Election Commission khou register sw ni tuang e tiki Musk rui tabui khou katuang party register swlou nina cho twmei tei thu sa kan mak ge. CNN cham rui report sw kanmei khou Elon Musk tuang party tei FEC khou register swlou kanmei cham thu mak ge twna sa kan e. Musk le Trump charuang khou khat khat ta nuna makmei sa ndauh kanmei tang Musk rui Department of Government Efficiencies khou rui nthak kan e. Imphal, July tarik 7. Kuki-Zo community tuang apex forum Kuki Inpi Manipur rui state government kathanc kasiamh nimei khou Kuki-Zo MLA 10 ta kazauh mak khang sa kanmei lam khou chamlamei nunc rui Manipur BJP President A Sharda Devi khou latthanmei ganv khou BJP President tei rui latdaw mu kan the. KIM rui Saturday nungc tei Kuki-Zo legislator ta Manipur government kathanc kasiamh nimei ti hei machuang mak khang tithay kan tuang e. KIM tuang statement khou tei kaniw tuang resolution tei Kuki-Zomei guay rui kahawmei theilayna laalou tuang di the kumna mi tei Kuki-Zomei guay rui piu ni nai e twna tithay kan e. Manipur Assembly khou Kuki-Zo MLA 10 naimei lungc khou tei MLAs chanei thu BJP e kumna Manipur khou Meitei le Kukis kakhou latlu May tarik 3 kum 2023 khou rui nai kanmei tang BJP MLAs kazauhna Kuki-Zo legislators guay rui separate administrative unit hamh mi thei Union Territory status Kukimei rui lungmei area guay khou tiilou khang demand swna guang kan tuang e. Mi ta khou BJP MLA Dinganglung Gangmei rui chamlamei khou sa kanmei khou parliamentary democracy khou thu decision hei party leadership nunc rui laa tuang de kumna kaniw thu party workers na de twna sa kan e. Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba rui KIM tuang statement lam khou latdaw mumei kan e. MP tei rui central leadership rui tabui steps tat kai dat khang cho twmei thu ding kan ni de kumna mi lam khou kamei lat sa khang mak ge twna sa kan e. Imphal, July tarik 7. All Manipur Working Journalists Union khatni Editors Guild Manipur bangc khou bammei chamtatmei nunc rui July tarik 7 nung Imphal khou sit-in protest tat kai kan the. Protest tei May tarik 20 kum 2025 nung Litan Police Station bangc khou naimei Gwaltabi khou chamlamei nunc Shirui Lily Festival tat khang dungc gutmei bus khou Manipur twna hyloumei ta security personnel nunc rui che nphuanmei na bin kanmei khatni chamtatmei nunc ta kaniw taanv tatmei khou khammei tiilou kanmei lam khou government rui kazi naimei action laalou khang demand swlou kan sini action laalou makna bammei ti hei nuh ni makmei ndauhna tat kai kan tuang e. Chamtatmei phuam nunc rui kaniw taanv taanv ta khammei tiilou kanmei tei press freedom ta tuanmei taanv de khatni public's right to information ta loukeimei taanv de twna pian makmei ndauh kan tuang e. Protest tat kai kanmei khou tei chamlamei nunc rui placards khou No Truth Behind Barricades, Open Gwaltabi to Journalists, Media Gag is a Sign of Fear khatni An Attack on Our Journalists is an Attack on Democracy twmei lat hylouna silian gay kan e. Manipur Governor rui mi tuang lam khou phupat khang twna two member inquiry committee kasiamh kan tuang e tiki committee rui phupatmei tei public khou tithay makna bam e. AMWJU rui Gwaltabi khou pat kanmei thiak khou authority rui action laalou khang khatni Manipur khou press freedom hei tinailou khang state government khou demand sw kan tuang e. Imphal, July tarik 7. Rashtriya Swayamsevak Sangh Akhil Bharatiya Prachar Pramukh Sunil Ambedkar rui Manipur state khou nzang zangna kalulung khou kalai guang dat bam the twna sa kan e. Ambedkar rui chamlamei khou sa ndauh kanmei theilayna kabam khat khou situation hei si hakmei khou kailou kanmei tei zingbangc akhatna rui kai dat ngam ti makna de tiki nthei kum le zauc kida pu khou Manipur khou kalulung khou tei guang dat kahouhna bam the twna sa kan e. Mi hei chuzaenghmei han guang dat kahouhmei the. Mi ta khou side kanei bak thangc rui pary ra bam e kumna kalaimei tei howpat bam e twna sa kan e. North Eastern state khou nthei kum latlu rui community kanei kakhou kalang pat bammei tei ndauh thu side kanei kakhou latlu kai dat khang karam bam the twna sa kan e. RSS functionary tei rui pary hei kaluaina ra kai lana chuzaenghmei tei nai sangna nai dat khang karamhmei hei ntauh ding khou nthuk liangmei the twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan, Duiluangbu tarik 8 kum 2025, lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin tingrey nai e, zingbangc tingriu puni. Duiluangbu tarik 9 kum 2025, lauthuan kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingriu puni. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.